Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria, Bonochi, bonochi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa bai trece bo otro partido pa loke ta trata campeonato di FFB, Federacion di Futbol di Boneiro. Awe ta toca turno na equipo di Real Rincon cu ta bai topa equipo di Uruguay. Nos ta bai over pa himno. Asina tabata himno di Boneiru ku a sona aki den Stadion Antonio Trinidad. Tur kos ta kla, nos ta mira e dos ekiponan ya kaba riba tereno pa asina aki rato nos ta haña e prome 45 minuut pa loke ta trata e partido djawe. Real Rincon buskando nan chèns nan oportunidat pa kaba na prome lugar riba e tabla di posishon i Uruguay, Uruguay tin chèns ainda. Uruguay tin chèns ainda? Nos tin ku chèk ku nos kolega Ryan. Uruguay tin chèns ainda? No? No. Sí, nos ta bai pa pa e alineashon pa loke ta trata di dos ekiponan aki. Keda pendiente, djis nos ta duna bo nan. Parse ku tambe mes ta train ariba Uruguayo. E mes ta trae team pa Uruguay. Sí, nos ta djis djis sigui rato nos ta bai pa e encuentro di awe nochi. Awe nos ta mira Real Rincon den un uniform, nos sa ku ta uniform nobo nobo nan tin. Nan ta bisti tur na pretu we. Konosé Real Rincon den uniform pretu. Uruguay sí ta den nan uniform normal, blou, ku nos kustumá kuné. Normal ta blou rayá ku blanku. Awe nan ta kompletamente na blou i Real Rincon ta kompletamente na pretu. E ekipo di Real ta bai sali manda den direkshon, òf ta bai manda direkshon sùit i e ekipo di Real Rincon ta bai manda direkshon nort. Awe nochi nos ta spera tambe un tremendo partido pa loke ta trata e dos selekshonnan aki. Real Rincon. Awe nos a bisa ekipo di Real Rincon ta sali ku Zacaria Lopez. Nan tin Wendrickson Wendel Martes, Rutger Todey, Roald Frans, Richardson Frans komo kapitan, Angenor Beaumont i Remien Yanga. Tambe nan tin Nathan van Arneman, Jamrick Santiago i Fabio Hirik i Kaylen da Silva. E ekipo di Uruguay ta bai sali ku Stijn van Rijn, Rendrick Martes, nan ta bai tin Pedro Dori, Noah, Joshua, Marta, Mervin Alexander, Desmey, Mikison, Nicolina, Michaelson, Nicolina, nos pone nomber manera ke ke pa nos bistié. Nan tin Jervin Clara, nan tin Jeanette Clara, Juan Mendoza, Jeff Mesidor i Debro Trinidad komo kapitan. Esei ta e onsena ku ta bai kuminsá pa e ekipo di Uruguay. Asina nos ta duna bo e promé djesunnan. Nos ta kla pa bai warda pitaso di árbitro prinsipal awe ku ta Glenson Trinidad ta bai dirigí e partido awe nochi aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta Bos di Boneiru. Nos no ta number un, nos no ta number dos, nos no ta number tres. Nos ta nos ta nos mes. Glanston Bernabela. Bernabela ta bai dirigí e partido awe. Na linesman ta Casey Coffey, linesman number dos. Linesman number uno ta e hungador, ah, e hungador, tabata hungador, ex hungador di ATC Uruguay y tambe ultimo nos a mira den Estrella cu ta Big Value Charles. E partido a caba cuminsa, bala a cuminsa lora, diescinco secondo nos tungando den parti final, Martes, e portero Buchi ta entrega e bala na Martes cu ta cambiele mas parti pabou cu ta einan nos ta haña Yanga. Yanga entregando e bala meimei tereno pa Roel Frans tocando mas patras pa Martes. Martes cu ta haya e hungador cu ta uh, Santiago riba e banda drechi. Santiago e ta bay meimei tereno, e bala dal encubri Pedro ora cu Clara ta pone bala abou, e ta cana bay meimei, e ta bay cambi'e completamente riba e banda de riba e banda drechi, pero niun hungador di Uruguay ta coriendo di bandanan. Esey ta nifica cu e bala ta lora sali na su na liña final of na banda. El a sali na liña final, e ta bira saque di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. Bos di Boneiru, ke narracion cu ta sona te den bo curason. E bala ta den e parti defensivo dje ekipo di Real Rincon Santiago, mas dilanti pa Van Andeman, mas patras pa e defensa, cambiando buscando Martes. Esaki ta Wewe Martes. Den su banda e ta haña Yanga riba e parti robes. E parti izquierda buscando Frans cu ta Rowell Frans. Bek pa Martes cambiando den banda. Esaki ta e hungador cu ta kap bunita. E ta entreg'el bek na Wewe. Wewe Martes. E ta isando cara wak pasobra e pase ta bay ta largo. Bon domina akinan pa e hungador cu tin gana e bala den Buraco ta Angenot Beaumont kita aki nan rechaso ta bin bala ku ta bon sali na banda. Wewe tin e bala de parti defensa e ta ingele pa Rowel Frans buscando Da Silva, Keilen Da Silva Hañando Rutger Todey bek pa Da Silva. Hañando su portero ku ta e hungador ku ta Richison Frans. Mesora pa Yanga. Mas dilanti buskando Beaumont. Beaumont ta bai mas dilanti riba e banda robes atakando Irek riba e banda robes. E ta pusha un tiki dilanti bon pa Yanga. Yanga ta tene bala den tereno pero akinan nos ta mira e hungador. E hungador uh, defensa ta sali rechasa e bala. Esei ta e hungador ku ta um, Martes. Saque di gol na favor di ekipo di Uruguay. E partido ta empatá na cero na e momento aki. Nos ta hungando tres minuut, tres minuut so nos ta hungando. Tres minuut e partido ta empatá na cero. E bala saká. Re, re, e pase largo di Martes ta bini te dilanti buscando e hungador Melvin. Rechazo ta bini di parti di defensa di Real Rincon sake di banda na fabor di Uruguay. Bek den tereno, cabezazo di Beaumont, buscando e bala kinan ta Debro, anta pusha Debro, e capitan. Anta pusha Debro, tiro liber. Awe de Debro e capitan di Uruguay. Debro tambe ta ex hungador di Real Rincon. Deibro Trinidad awe ta un posicion 6 riba tereno pa ekipo di Uruguay. E ta capitan tambe di ekipo. E pase largo kita di cabeza kinan pa Yanga. E ta bin kai cerca Stein. Stein ta bringando e bal. E ta gane. E ta lagele pa e hungador uh, ku ta Mendoza. Pitazo di arbitro ta bini. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber. E partido ta empatá na cero. Nos yegando 5 minuut. Di e prome tempo. Mendoza ta cruza e bala. Juan Mendoza. Cabezazo ta bin di Martes. E ta kai cerca Stein. E ta Lopez den laira. Ora cu Rutger Todey tambe ta tene bala den laira. Cabezazo di e jugador Melvin. Un cru tiro di Debro di distancia. No a pasa nada. Saque di gol pa Real Rincon. Nan ta sali cu Da Silva. Saldil Da Silva pa e hungador cu ta Santiago. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincon. Da Silva den parti defensivo. E tin e bala den su poder. E ta entreg'ele na Santiago. Santiago e ta dale largo dilanti den bashi coriendo kinan ta Martes. Martes bunita ta kita bin riba e banda robes tocando cu Mendoza cortico bon pa Messi dos. Messi dor ta cana bin riba e banda robes e ta warda un rato e ta dale dilanti pa Stein di cabes bunita akinan Debro ta domina e capitan ke bala de Uruguay e tin cu laga e bala bay tocando patras cu Messi dor. Messi cambiando e or Einan nan ta haña un hungador ku ta Michaelson. Michaelson tokando dilanti ku Noah. Noah. Pa esunnan ku ke sa ta ken ta Noah, no ta e Noah ku a traha barku, ta esun ku Ryan a traha. Esaki ta e Noah ku Ryan a traha, yu di Ryan. E bala ta yegando den parti defensa. E ta serka e hungador ku ta rechasá e bala dilanti Frans. E ta yega te serka Messi dor te parti defensa. Ma dominá pa Martes, bèk pa Messidor. E último hòmber dje ekipo di Uruguay ke bala den su poder e ta kambia bin riba e banda robes e parti iskierda nan ta haña Juan Mendoza. Mei mei tereno pa Noah Marta. Rechaso di Santiago sake di banda. Sake di banda ku ta faboresé ekipo di sake di banda ku ta faboresé ekipo di Uruguay. Ekipo di Uruguay. E bala saká buskando Pampu. Pampu ta dominá, e ta purba na bai, ta dale den kurpa di Da Silva. E bala ta yega serka e hungador meimei tereno, Hirek ta bai di atake. A Hirek ta kaba riba su pie robes. Hirek ke tu bai, ta ta slice kita e bala bunita for di dje, no tin nada. Saliendo duro ekipo di Ekipo di Uruguay ku Pedro, Dori. Dori den parte ofensivo. E ta kana bin meimei tereno. Pa Stein. Stein ta dominá ku kalidat, entregando na Debro, kambiando e bala bon pa Pap. Clara. Clara ta bai laga Santiago. E ta sigui kana meimei tereno. Su filtrashon di e bala ta kai serka Debro. Dominando e bala Debro nan ta push'el. E arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Tras e bala ta Debro. Debro ta e hungador di mas estatura den nos campeonato. Debro Trinidad. Debro ku su tiro. Puchi den gran forma ta drumi e bala. E di Debro. Buchi di ku ne asina aki mucha korda ta kaminda ku mi ta hunga bala tur tempu ta iba lanta ke men mi konosé kos nei. Mesidor ta rebenta e bala manda den laira e mes ta bai laira pero e kabesaso ta bini di Beaumont bala ta kai serka Mendoza Juan Mendoza ta bai ke pase largu bon pa Stein koriendo Stein koriendo Martes Buchi ta sali yega prome e ta entrega e bala na Santiago Santiago filtrando e bala pa Van Andeman. Van Andeman. Bon pa Santiago atacando equipo di Real Rincon riba e banda derecha. Bala sali. E bala sali. E bala sali na banda. E pase tabata bon. Pero Santiago no a tene den tereno. Santiago no a tene den tereno. Sake di banda, arbitro ta papia ku Messi dor bisa el e ban trankil pasobra e linesman a vla tur na tempu bisa ke bala sali. E bala, Pampo ta bai laira, domina pa Santiago, Arman ta gana e bala, entregando na Rutger Todey. Ku trankilidat den sirkulo sentral pa Roel Frans, kambiando e bala, kinan, kitando e bala kinan, ta e hungador Melvin buskando Dori, pero e bala ta resulta te serka Da Silva. Da Silva. Da Silva ta entrega e bala na Buchi Frans. Buchi bisando su hendenan cana e ta dale largo dilanti den territorio di Uruguay buscando Ire ke bala ta dal tras di cabes di Messi Dore ta cay cerca Van Anneman. Anneman ta bay e ta yando Beaumont. Beaumont ta cruza kita di cabes bon kinan di parti di defensa. Ora cu Roel Fran ta bay laira. Caconcito di parti di Ire pero domina pa Clara. Pampo largo dilanti buscando Pedro. Bala ta bon ciega cerca e hungador cu ta Wea wea, arbitro ta pita, ki a pasa aki? Pia mucho alto. Pia mucho alto di Stein. E pia di Stein ta un poco alto, e arbitro a indica. E ta bira un tiro liber na favor di Uruguay cu Da Silva, Uruguay no, Real Rincon, Da Silva. E bala ta driba e banda robes cerca Yanga. Esaki ta Yudi Rilof Yanga. Yanga tocando dilanti, hañando Irek. Irek, e tin cu laga e bala bay pa Beaumont. Bon riba e banda robes cu ta bay cruza. E cruze ta bin den area, den man di Clara. Clara ta clara e bala. E ta entrega e bala, mesora Cortico, aybou, e bala ta yega cerca Melvin. Nan ta pusha Melvin, tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Un saludo pa tur nos Facebook page friends nan. Guarda share, ba pidi ba haña. Nos ta di un ranka te final. Santiago ta domina. E ta bai laga Noah. Noah bringando e bala. E bala ta yega serka Roel Frans. Entregando na Van Anneman ku ta bai di atake. Buskando Roel Frans riba e banda drecha. E ta bai krusa. E kruse ta bin den area. Yegando serka Hire. Ta laga e bala sigui kore. Pero Melvin ta gana e bala pa ekipo di Uruguay. Mesora pa Debro. Debro ta kana bai. E ta sigui move. Debro tin ku laga e bala bai. E ta entreg'el e bek na Melvin. Melvin riba e banda drechi ta entrega bek na Debro di taconcito pe ta perde bala kinan ora cu esaki ta Lopez no ta bay duro den atake cu e hungador Hirek. Hirek ta cruza pero ta dale den curpa di Messi door ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Tene nos tin ku bisa bo ta un bon partido empatá na sero hungando 11 minuut aki den Stadion Antonio Trinidad. Uruguay ke bala den nan poder nan ta perdiele ku Fabio Ire ke pase ta bon pa Arman ki ta aki nan pa Clara e bala dal den man di Clara. El a el a purba na kita e bala for di Arman e bala lanta dal den su man. E ta bira automaticamente un handsbal na fabor di ekipo di Real Rincon. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Awe nos ta den kantoor sinta. Ku airco. E hendenan ku ta traha tras e boton ei. Un saludo pa mi brother Boris, boy Boris, awe ta sinta den airco. Aki ki banda nan nos ta nos ta krese, progresá. Danki na Federashon di Futbòl di Boneiru. Luti Balentin ku henter su staff. Un barera di uno, dos, tres, kuater, sinku hòmber. Ma pa ekipo di Uruguay tras e bala ta Fabio Irek. Nos ta mira Santiago tambe ta bati pia Bowey. Nos ban wak kua di nan dos. Kua di nan dos ta bai. Esaki ta Fabio Irek ku su pia robes den man di Clara. Clara ta klara e bala. Clara ta clara e bala. Atacando Santiago bringando e bala cu Clara. Bringando e bala cu Clara. Nos aki que árbitro apita aqui. Árbitro apita un tiro liber. Mientras Clara ta queda un poco leccionada, nos ta gana 13 minutos empatá na cero. Empatá na sero. Clara ta purba na bin bek riba, e ta riba pia. Ora ke tiro liber ta faboresé ekipo di Real Rincon. Loke, loke nos a ripará, loke nos a ripará no, ku Uruguay semper tin un coach. Uruguay ta ekipo ku tin hopi papel, kada bia nan tin un coach kant di liña. E bala kabesa pa Melvin na banda. E ken Melvin a bai buski nan? Si Raya tabata nos komentarista nos lo punta Raya na woi ta ken Melvin a bai pa ken a bai kopi e bala woi. E bala serka Todey e ta buskando Beaumont pero hinkando pie nana ta Michaelson ta saka e bala na banda. Saki di banda pa Real Rincon empatá na sero 14 minuut nos tungando atraves di Bos di Boneiru. E bala saka. E bala sali. E bala no drenta wega mes, ta kon. E sake mester wòrdu kubrí di nobo. E arbitro ta indiká unda e sake tin ku wòrdu kubrí. E ta saká. Slòrde di parti di e hungador, pero arbitro no ta pita. Awor si e ta pita tiro liber na fabor di Stein. Tiro liber na fabor di Stein di Uruguay. Awor nos a tende bos di e coach di banda di Si, oh, si, no, tin un tarea basta grandi den stadion aki. Oliana. Atacando Uruguay ku Fabio Ire que ta bailaga Martes. E ta sigui cana, e tin Messi door, Messi door si ta kita e bala. E ta kai cerca Beaumont. E ta entreg'el na Debro. Debro no ta un jugador di Real Rincon mas, ah, Beaumont. E bala ta cerca Dori. Ai, ai, ai. E bala ta cerca Wewe Martes. E bala ta cerca Ire que ta purba na bailaga Debro. E ta gana e bola. E ta entreg'el bon akinan pa Rowel Frans. Mas dilanti pa Beaumont. Beaumont cortico kita akinan pa e hungador cu ta Michelson. Michelson ta perde bala, Hirik ta gana e bala, e ta ranka bai ku speed koriendo i nan ta e hungador ku ta Martes, e bala ta sali na liña final e bira sake di gol. Sake di gol. Sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay, sero pa Uruguay, sero pa Real Rincon. Nos a yega dieseis minuut riba e oloshi. I e bala ta sigui drai riba e yerba artifisial na nomber di James Pablo Groen Noah Marta. Noah. E ta entreg'el na banda. Aki nan e ta e hungador ku ta Martes. Avansando Martes ku su pase dilanti pa Dori. Pedro Dori. Riba e banda drechi ta domina. E ta kap, e ta warda, e ta entreg'é na e hungador ku ta Melvin. Melvin, mas dilanti nan pa Michaelson ku ta bai den atake. Michaelson ta keda ke baila. Michaelson ta bai krusa. Sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Melvin ke bala bon bunita cruce den area cabezazo ta bini. Kitin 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 kitin. No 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 pasó nada. E cruce tabata bon. Clara baila era bon. Pero Santiago tambe djis wante ku su kurpa. En por a kope kope bala bon. Pero e atake tabata bon. Da Silva pa su Buchi Frans, Buchi Frans pa Wewe, Wendrickson Martis, entregando na Yanga, Yanga, Rimian Yanga, Da Silva ta ricibi e bala, e ta bay bute largo, bon pa Santiago na careda coriendo Mendoza, Messi door ta yega, Messi door ta lop e bala, Mendoza tin cu tene bon den tereno, bunita, e ta domina pa Noah, Noah cu dos hungador riba dje, ta puta na laga tres. Jugador! Aki nan bo ta mira de un jugador Lopez ta yega rechasa e bala. Saque di gol na favor di ekipo di Uruguay. Ah, Uruguay a bin bon we. Te ainda Uruguay ta jugando hopi bon. Compará ku nos tin costumber di mira. Uruguay ta moviendo bon ke bala. Messi door pa Clara. Clara den su banda e ta haña Martes cu ta domina ariba e banda drecha ta cana bin un poco mas den medio campo buscando Melvin tocando bek cu Martes cu ta bay ke pase largo poniendo Maikison Maikison na carera cu pecho ta pasa cu e Maikison ta kap Maikison ta ketu bay nan e ta purba na bay laga Remiene bala ta bira tiro di skina tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay e dos ekiponan tur dos ta demostrando Bon futbol n'e momentonan aki sigur sigur. Empatá na sero te n'e momentonan aki hungando diesocho minuut. Nos nan ta demostrando bon futbol tur dos banda. Nos ta mira e atake ta bai e atake ta bini sigur. E cruce ta den area e cabezazo riba e palo horizontal. Nan ta sake di gol. Da Silva ta ricibi. Es ora ta entreg'el na Santiago riba e banda drechi. Santiago no tin hungador na liña. Santiago ta bira bai bek. Santiago ta cambi'e. Meimei tereno ta haña Wendrickson Martin den e parti defensivo. E ta buscando Ramian. Yanga ta domina riba e banda robes. Isando cara wak. E ta tok'el e cuartico pa Roel Frans. Ta pusha Roel Frans. Y e pitazo ta bin. Y e pitazo ta bin. Tiro liber. Cobra rapidamente Da Silva de parti defensivo pa Real Rincon. E ta tocando cu Santiago. Santiago back pa Da Silva. Da Silva isando cara wak. E ta opta pa bay cerca su portero cu ta Buchi Frans. Buchi entregando e bala back na Da Silva cu ta avansa un poco. Filtrando e bala ta entregele na Clara. Clara ta purba na bay laga Rutger Todey. Nan ta tumbele tiro liber. E bala dal den man di Rutger tambe. Hensbal. E bala saca rapidamente buscando Pampo. Pero e bala ta bon llega den man di Richardson Frans, e portero. Cu ta entregele riba e banda drechi na Santiago cu ta buscando Van Arman. Den cortico, bala kita pa Stein. Noah ta dale den curpa di Santiago. Noah cu dos un a do. Atacando Real Rincon cu Santiago. Su pase kita kinan pa Debro. Domina pa Martes. Martes ta manda e bala ta bin sali. Nos ta Kope tambe pa nan mira ta kon ta ko bala. Hesbal di Luti Valentin e tata. Mi bisa pa tur hende sa. E bala kambia. Serka Wewe. Wewe ta domina, ta den sirkulo sentral den su mes teritorio ta kambia riba e banda robes pa Ramien Yanga. Mas dilanti perdiendo e bala ku Melvin tokando ku Pedro Doris tokando mas patras buskando Deybro. Deybro ta tarda un poko pero e ta haña Martes. Martes tokando awor ku Messidor. E ekipo di Uruguay ta bon. Noe ta risibí. Noe un mas dilanti. Noa ta bai entreg'é na Clara. Clara meimei dos hungador ta bai su pase. Bon buta akinan. Ta kua esaki? Esaki ta cruza den area, rechazo ta bin, tiro di Clara ta alto, largo y tambe leu. Saque di gol. Papu, hey, scucha mi, awoi bo ta bo so, si bo tuma bo trankilidad awoi e coi ta gol, no hansha, no hansha, trankil papa. Esei no ta comentarista. Esei no ta comentarista. Awe ta coach. E bala ta serka Santiago, largo dilanti buskando pa Arno ma Messi dor ta bai laira, arbitro ta pita tiro liber korektamente, bo man ta ta riba lomba di e hungador. E bala kambia, e ta yega serka Yanga, Yanga ta bai kambia bek, largo dilanti buskando Irik, e ta bounce den area grandi, Irik ta kabesa, pero kina Mendoza ta prome kune, Mendoza ta rechasa e bala saka na banda. Mendoza ta rechasa e bala saka na banda. Sake di banda. Nos ta hungando 22 minuut. Nos ta yegando riba e oloshi. Empatá na zero. Empatá na zero. Rutger Todey ta dominá. E ta laga e bala pa Santiago. Santiago ta bai laga Deibro. Deibro. Santiago ke tu bai. E ta hañando e hungador ku ta. E ta yanda un hungadó. Tin Melvin ta sali ke bala. E ta entreg'é na Mikey Song. No ta yega e bala pasobra e ta sali na banda. E ta sali na banda. E ta sali na banda. Sake di banda pa Real Rincon empatá na sero. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Dilanti, cabezazo. E hungador Martes ta rechasa. Buscando Dori pero Remien ta cop e bala na banda. Sake di banda. Un saludo pa mi amigunan aya na Corsou. Futbol ta para completamente na Corsou. Ki solucion por trece pa e cos asi? Nos ta papia cu Luti Girati na igual ki Luti ta pensa di e cos. Luti, Luti lo ke papia mesun. En ke mete su mes den e cos ei. Atacando, ta tumba e hungador, otro kita Mendoza, tiro liber kinan, tiro liber. E hungador tin cu hay un kaartje ora ei. E hungador mester hay un kaartje ora ei. E hungador di Uruguay mester hay un kaartje n'e momento ei. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. E refri a opta pa laga e hugada bai paso Real Rincon a keda ke bala, pero despues el a bin para e hugada na kaminda e infraccion a wordo comete. Fo'i nos punto di bista e hungador mester hay un karchi. Pero decision di arbitro ta esey ta konta. Nos ta opina so nos por opina. E bala, tras e bala ta Santiago. Santiago ku tiro di distansha! Wow! No pasó nada. No pasó nada. Pero ora mi a mira Clara para wak e bala i bai, mi di no, Clara ta mira ke ta bai afó kaba. Pasobra Clara no ta kualkier portero. Saka di gol na fabor di Uruguay. Saludo pa Brucho Reyners. Nos ta na Kòrsou ei. Fin di siman. Nos ta ei. Un pushamentu. Bala dominá pa Melvin. Melvin ta kita bai riba e banda drechi. Nan ta bai laga un. E ta purba bai laga e di dos. Arbitro ta pita tiro liber. Arbitro ta pita tiro liber mesora na fabor di ekipo di Uruguay. Tiro liber pa Uruguay. Uruguay un ekipo hoben, bastante hoben. Tiro liber. Tras de bala. Michelson. Michelson ta cruza de área grande. Buchi ta bailaira de man di Buchi. Buchi no bailaira no. La para fang e bala. E ta pone bala abou pa Santiago. Santiago ta un di e defensanan ku ta domina e posishon riba banda drechi hopi bon no. Loke nos ta yama rechtsback antes. E defensa bandi dre, drechi. Emison Santiago Dori ta bute bala abou. E ta perde bala kinan ku Robel Frans. Entregando mas dilanti. Kita kinan pa Martes. Bala ku ta bira un sake di banda na fabor di Uruguay. Sake di banda na fabor di Uruguay. Empatá na sero nos jugando 25 minuut bai buscando 35 secondo. Dominion de bala abou. Melvin. Mei mei tereno pa Debro. Debro jugando number 6 aweta entrega e bala back na Melvin. Melvin ta buscando, e ta kap lora riba su pia drechi. E ta bolbe kap, e ta tokele bunita pa Debro. Debro ta entreg'ele na Noah. Noah buscando un pase cu Clara. E ta logra tambe. Clara ta bolbe bay den e buraco. E ta entreg'ele bon kinan pa Maikison. Maikison mas dilanti pa Melvin. Melvin ora cu e hungador Roel Frans ta slice. E ta manda e bala na banda. E ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Saludo pa Josi, Josi, Josi Maduro, no? Ta asina mes, no? Josi Maduro. Bek den tereno. Bala ta sali na liña final, sake di gol na fabor di Real Rincon. Ah, saliendo riba banda derecha Real Rincon cu Santiago su toque buscando Irek. Irek ta perde bala cu Mendoza pero ta resulta cerca Lopez. Butando e bala bou Santiago. E ta logra bai. Bon pase buta pa Irek atacando equipo di Real Rincon cu Santiago riba banda derecha. Santiago ta bai cruza. E cruza di Santiago! E ta desvia sali na linea final. E ta bira saque di gol na favor di equipo di Uruguay. 0 pa Uruguay. 0 pa Real Rincon. Nos ta hungando minuut 27. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos a comprende cu seleccion di Boneiru ta den preparacion pa nan bai enfrenta El Salvador. Ta asina mes? Aha. Asina mes, ba tendele. No, pero nan ta hungando na Boneiru si, no? No, nan ta hungando na. Un tiro di Dori desvia. El a bira saque di gol. Saque di gol. Ai, ai, ai. Show no, si bo ta camina no sta para aquí, bo ta tener pari no amo masha extraño mes, amo. E bala ta cerca Santiago. Santiago ta avanza. E taña Wewe. Wewe. Wewe ke bala. Wewe. Wewe ta cambia bala. Pa Yanga. Yanga ta entreg'é na Beaumont. Un dos. Kinan nos ta un mira e hungador Mikey Son ta slice kita e bala bunita. Mikey Son ta slice tremendo kita e bala. Ato e coach no ta gusta. Saka di banda. Laga nos mama kita bai pasa aki. Saka di banda pa Real Rincon. Empatá na sero. 28 minuut nos ta hungando. Nan ta pone bala na fabor di ekipo di Uruguay. Saka di banda. Na fabor di ekipo di Uruguay. E bala bek den tereno dominá pa Pedro Dori. Entregando na Mikey Son. Mas dilanti pa Melvin. Melvin di taconcito. Debro pa Pedro. Cambiando e bala bon pa Clara ku ta buta ku pecho. Bon rechazo ta bin di Santiago. Dori ta bai purba na dominá. Aki nan Beaumont ta drenta. No tin nada. E bala ta kai serka Mikey Son. E ta entrega na Melvin. Melvin ta kita bai riba e banda robes. E ta bira bek riba su pia dre robes. E toke bunita buscando stay. Rechazo ta bin di Da Silva. Sake di banda. Ekipo di Uruguay tin manera un tiki presion riba ekipo di Real Rincon. Esei si nos tin ku bisa. E ekipo di Real Rincon ta sinti un tiki presion di parti di Uruguay. Nos tin 29 minuut. 29 minuut empata na cero. Bala bek ta bek den tereno. Dori ta domina den parti ofensivo. Dori ke bala entregando pa tras pa Debro. Debro e kapitan ta bai cruza. Buscando Clara. Buchi ta sali. E bala ta bou. Pitazo ta bini. E pitazo ta bini. Ey nan ta nos tin cu bisa bo un salida un poco falso di Buchi si. Un salida un poco falso di Buchi, pero ya. Tiro liber na favor di Real Rincon. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincon y nan ta busca mesora ayudanza pa Buchi. E caída di Buchi no ta masha favorabel na favor di Buchi. Nos ta mira sta su brasa, no, su pia of ta E ta dici, ah no, boy, bo mester un tanki tin ku hisa un tanki. Ai, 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 paso ta kota kuminsa hisa buchi zomaar asina. Nos wak hendenan di Cruz Cora aki den nan, si, hendenan di Cruz Cora tei, nan tei ke men di, nos wak. E buchi ta bek riba pia, ke men di ta kla. Buchi ta bon, buchi tei. Dei bro. Dei bro mi bebe awa na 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 e banki di Real. Ato camina na e banki di di Uruguay tin awa. Dei bro kere ku ta den Real Rincon e ta. E kaise ku Dei bro kere ku ta den Real Rincon e ta. Awe nos ta sinti falta, nos mira Uruguay, bon, ta sinti su falta si, pasobra Uruguay ta moviendo bon di e hungador Blanken. Nos a comprende cu Blanken ta bezig ta train fuerte pa sali pa try out pa Merca. E bala ta cerca da Silva, hañando Todey, Rutger Todey. Ku trankilidat den su banda. Santiago mas patras pa Da Silva. Da Silva buskando un kompañé. E ta kara wak, e ta bai kuné largu, muchu largu. Messi dor di kabes ta drenta bon, e ta kabesá. Ora ku Stein ta purba na dominá. E bala ta serka defensa, Yanga. Mei mei tereno pa Yanga mes ta bolbe ricibi e bala cerca Lopez. E ta entregue na e hungador Robert Frans. E ta entreguele pa Wewe. Mas den su banda e taña Da Silva. Da Silva ta avansa. E ta sigui avansa. E ta bai ke pase un bia mas largo buscando Santiago. Pero e bala kita di cabes bon Kinana. Messi dor ta domina bunita, e tin ku laga e bala bai, nan ta entreg'el na Medoza, Mendoza ta bañando Clara, poniendo e bala abou, habiendo e kaminda riba e banda robes, e parti izquierda, e tin ku laga e bala bai, e ta wanta trobe, e ta kaba ei meimei tereno, bringando e bala ketu bai, Clara ta bai laga un, laga tres, laga kuater, laga sinku, e ta perde bala ku Lopez, arbitro ta pita na fabor di Clara. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber. Juan Mendoza. Juan. Juan. E ta cruza e bala bou, kita akinan. E ta bin kai cerca Martes, butando Michelson na careda, buscando Melvin, Melvin. Bala ta riega cerca Mart, uh, Michelson. Michelson ta purba na bai, ta perde bala ku e jugador Frans. Atacando equipo di Real Rincon, drentando fuerte Messi, tiro liber. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Empatá na cero. Nos ta hungando edad di homber. 33 minuut. 33 minuut. Nos ta hungando. 33 minuut, barrera di 1, 2, 3 homber formá pa Uruguay. Tras de bala ta Noni. Su fam ta Beaumont. Noni ta cruza den área. Cabezazo! Bala ta dal den posto. Otro cabezazo! Di Yanga ta na banda. Saque de gol na favor di equipo di Uruguay. Empatá na zero. Nos ta jugando. Empatá na zero. E bala mas dilanti kina Melvin. Bonita. Ta lora bai laga Beaumont. E ta sigui avansa. E ta sigui bai di atake. Dos jugador riba dje. Ta keda ke bala. E ta sigui move. E cruza ta bin di area. Rechazo di parti di Wewe. Domina ku pecho di Debro. E ta kaba e laga ku su pase pa Clara Cortico. Rechazo ta bin di Santiago. Coriendo einan e hungador Raymien Yanga. Raymien ta pusha. Raymien ta pusha. Tiro liber ta bin a favor di ekipo di Uruguay. Karchi ta bai kai pa Raymien. Raymien. Raymien Yanga ta haña karchi el e prome karchi el di e partido. Nos ta yega 35 minuut empata na zero. Tiro liber pa Uruguay. Guarda share nos Facebook page. Bo ta sigui nos tambe riba e parti defensivo. Martes ta ricibi e bala. Bo ta sigui nos riba Saifi Canal 6. Tambe Telbo Canal 4. Noah ta ricibi e bala mas dilanti. Su pase ta yega cerca Santiago di Real Rincon. Ta lope un poco dilanti. Debro poniendo e ta perde bala cu Rutger Totei cu ta kita bay di atake. Entrando y nan ta Michelson pero Rutger ta keda ku e bala. E bala ta hungando bon na liña pa Beaumont. Bek pa Rutger Todey. Rutger ta kita bai riba e banda robes. E ta sigui avansá. Rutger den entrando e bala bon pa Beaumont. Beaumont ora ku tin un sliding ei ta bini di Michelson. No, ta Michelson mes? Michelson a slice. Manda e bala tiro di skina na fabor dje ekipo di Uruguay. Sero pa Uruguay. Sero pa Real Rincon. Un saludo tambe pa Siria Maduro Emerenciana. Bo conoce el, Luti? Siria Maduro Emerenciana. E bala cruza. Saque di banda pa Real Rincon. Siria Maduro Emerenciana. Un saludo da nan. Gran fanatico di Flamingo nan ta. Atacando Real Rincon un bia mas den parti defensivo. Weawe ta ricibi e taya Santiago riba e banda drechi. Coriendo Mendoza. Mendoza ta purba na yega e cruce di Santiago ta bin kita bon di cabes pa Clara. Domina pa Rutger Todey. E tin Debro riba dje. Rutger ta bringa e bala ketu bay. E ta tokele patras. Aki nan a daña da e hungador Da Silva. Ta entregele mesora na Wendrickson Martes hayando Santiago riba e banda drechi. Santiago ta buta e bala. E ta bay cruce. E ta krus'é na rand di aire, mata kon pecho, bandera bai laira. Bandera bai laira, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Di parti di e defensa di Uruguay, posishon adelantá di Van Anderman. E tiro liber. Clara. Clara ta bai Clara su bale. Ta dale duro riba banda robes buscando otro un Clara. Cabezazo bonita di Santiago. Saque di banda. Saque di banda. Bala buscando Sten, kinan Clara, hincando pia, ta gana e bala. Drentando un poco fuerte, bala ta yega cerca Sten, tocando pa tras pa Messidor. Arbitro ta pita, arbitro ta pita, no tin nada. Dos hungador di Real na suela. Nos mira Rutger Todey tambe. Nan dos hungadornan parse a dal den otro. Parse ku te dos hungadornan me a dal den otro. Nos tin wak riba nos camera. Un saludo pa Boris. Boy Boris tambe pa nos camera nan me a double. Parece que ta double T. Konta, konta que nos tin canción nobo. Aha. Bon, nos tin track nobo, nos awor no papia canción nobo, kwen di track nobo ku konei, toch? Sea, tin track nobo ku konei. Kiko ta? Ke ta bisa? Bala ta den gol? Of e ta bisa bai kumpra sen sin pan? Saludo pa Siki Caucho. Siki Caucho. Siki Caucho abre un panderia yamele bin kumpra sen sin pan. No? Rayo di kuné asina ki, Siki, bo por a ripití e koe ku bo a bisa un ratu pasá pa mi? Bala ta den pia di Clara, e portero di Uruguay. E ta entreg'é na Martes, un di e defensanan di e ekipo di Uruguay. E ta isa kara, e ta wak, e tin Messidor den su banda. Messidor ta trese trankilidat. Messidor ta bai kuné largu riba liña buskando Clara. E ta bon sega sega Clara, pero Fabio Irek ta yega. E ta bishi ku e bala, e bala ta dal na kurpa di Clara, e ta bira sake di banda pa Uruguay. E sake di banda. E árbitro ta mira loke nos no mira, nos ta mira loke árbitro no mira. Desishon di árbitro ta konta atakando Uruguay. Buchi sacando e bala awor cu Yanga. Yanga ta bay riba velocidad di Jet tocando dilanti pa Beaumont. Beaumont ta yega riba e banda robes e parti izquierda ta cana bin dilanti pero e bala sali, e bala sali, e bala sali. E bala sali na fabor dje ekipo di Uruguay. Awor e sake di banda ta da na fabor di Real Rincon. Sake di banda pa Uruguay. E nan ta consumí. Coach nan ta consumí we. E bala dominá pa Dori. E ta buscando Melvin. Meimei dos hungadó. Sake di banda. Nos wak pa ken esaki ta. Nos wak prome. Nos wak ken e arbitro ta indica prome nos bisa. E arbitro a indica pa Uruguay awor aki. Sake di banda pa Uruguay. Bala den tereno Stein ta lòp un tiki. Rechaso ta bin di Rutger Todé ta kai riba pia di Clara. Clara meimei dos hungadó na rant di área. E ta pèrdè bala ku Rutger Todé saliendo ku Roel Frans. Roel tin ku laga e bala bai kòrtiku pa Beaumont. Beaumont meimei dos hungadó drentando Melvin. Melvin E bala di kita akinan pa Van Anneman. E ta buskando un kompañé, kambiando kompletamente riba e banda drechi. Santiago ta krusa drenta teritorio di Uruguay, ta sigui bai su toke! E bala kita akinan pa Martes. E ta ga Van Anneman ta bolbe kita. Martes ta bolbe gana. Meimei bon pa Debro. Debro e ta poniendo Clara na reda. Clara ta kop. Clara ta purba na bai. Clara ta sigui avansa. Clara ta Clara ke bala un tiro den kurpa di Da Silva domina pa Dori. Pitazo, sigur e ta offside. Tiro liber, mientras e jugador Clara ta keda lesioná. Ray a bisa un rato pasá en ke pe ba lesioná. Tiro liber. Na fabor di Real Rincon mientras Clara ta haña atencion di su coach cu ta Ryan awe awe Ryan ta coach Ryan ta tur cos awe e mes ta masahista tambe. Esaki ta Bos di Boneiru nos hungando 42 minuut empata na cero personan cu ta scucha nos via di radio Bos di Boneiru 94.7 E radio kaminda bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é, i bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Bos di Boneiru, 94.7. Un ranká te final. Un saludo pa Sharit da Silva Piroto. Tambe pa señor Feliciano. Ya tu bai atendiendo ke hungador Clara. Mientras e locha sigui cana, poco poco e ta canando yegando 43 minuut mas 20 seconde. Nos ta gana e ultimo weganan. Si? Nan di Raya ta usando un strategia aki. Raya ta usando un strategia di bia pasá, pero awe sí, tene cuenta cu tin E strategia ei awe di Ryan ei, awe si tin cruz kora, ke men di e tin wak bon. E tin ku wak bon. E partido ta empatá na sero. Pendenan ku ta skucha. Ora tur no bisa awe ta empatá na sero ta meskos ku bo a mir'é ke ta na sero e ta. 44 minuut e partido bai kontinuá. E tiro liber ta na fabor di ekipo di Real Rincon. Un bon wega nos ta disfrutá si de dos ekiponan aki. Tur dos banda tokando bon. I bo ta mira e parti sigur di E parti mas efectivo di Real Rincon ta su banda drechi cu ta creando atakenan y Real tambe Uruguay tambe ta riba banda drechi nan ta atacando mas tanto. E bala ta cerca Irek, Irek ta kita bay meimei, meimei dos hungador e ta yega cerca Roel Frans, cruce ta bon e bala ta bounce, bounce yega cerca Yanga, Remien Yanga ta purba na bay laga de Melvin, E Yanga ke bala e bala cruza aki ta bon pa Debro! Arbitro a pita tiro liber na fabor di Real Rincon. Ta duna 4 minuut adicional riba e 45. E partido ta empatá na sero ku un tiro liber ku ta na fabor di Real Rincon. E tiro liber ta na fabor di Real Rincon. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Roel, Ruel, Ruel Frans. Barrera di dos homber formá pa Uruguay. E pitazo di Bernabela. E cruce den área grande, portero ta bai laira. Árbitro no ta pita, rechazo ta bin di e hungador Mendoza. Dominá pa Rutger Todey. Bringando e bala ku Dori, kita pa Noe. Koriendo Noe, koriendo Wewe, koriendo Noe. Noe, Wewe ta yega ta slice kita e bala. I e ta kita e bala, e ta bira sake di banda na fabor di Uruguay. E bala saka pa Noe. Noe ta domina. Noe e ta purba na baila ka Santiago. E ta logra pa baila ka Santiago. Tiro liber. E bala dal den man di Noe. E la bala dal den su man. E bala dal den su man. Atacando Real Rincon cu Hirek. Hirek ta dal e bala den curpa di Stein. Domina pa Mendoza. Entregando na Deibro. Pero kita pa Lopez. Entregando na Todey. Cambio ta bini bunita. Kita akinan pa Messi door di Uruguay. Ta capo arde ta entregele na Mendoza. Mendoza ta pone bala boy. Ta bay cambia riba e banda drechi buscando Melvin. Melvin ta domina riba e banda drechi. Den su mes territorio. Ta buscando pa bay laga e hungador cu ta Beaumont. E ta pusha. Tin un pushamento. Tin un pushamento. Tiro liber na favor di Uruguay. Tremendo talento nos ta mira riba tereno awe. Tur dos ekipo ku tremendo talento. E bala largo dilante, domina ku pecho pa Santiago, un pushamento di Stein. Stein ta bringa e bala, kita akinan pa Lopez, rechaso ta bini Mendoza, e ta kai serka Messidor. Messidor kambiando e bala buskando Clara. Esaki ta Pampu. Pampu Clara ta tarda un poko. E bala ta sali na liña na banda, sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Sake di banda. Bala saka aki na Santiago, ta domina ku pecho, kita aki na Clara. Clara ta entregele na Stein. Stein ta bala ta dale ku Stein ta keda den wega. Ai bala ta si. Eh, balun sali. Si ta handsbal si lo mi por a bisa si. Handsbal e ta, si, handsbal si, handsbal si. Eh, tiro liber pa Real Rincon. 47 minuut, a duna 4 adicional, falta 2 mas pa bai. Of miyon bisa un minuut mas pa bai. Nos ta na 48. E bala ki ta aki na pa Marte, ta perdele ku Beaumont. Beaumont ta dale largo dilanti pa Hirek. Hirek no por domina. Bala ki ta pa Mendoza, hungando tremendo partido. Clara ta domina riba e banda robes. E ta bai meimei tereno. Su cambio completo buscando Melvin. Suso riba e banda drechi. Atacando ekipo di Uruguay den minuutnan final. Melvin, Melvin den area grandi. Melvin ta cruza boa. Y un hende tiro ten ki ta akinan pa Santiago. Ke a pasa aki? Ke a pita aki? Ke ke a pita do? E arbitro ta bin papia ku Oliana aki. Un komportashon robes. Ya, wa, e konan ki tin ora mi no ta komprende, wa, nos ta tin un silencio, silencio tambe tin sonido, pero ami describi loke ka pasa. Wa, um, Kevuch, Kevuch a haña karchi, un karchi el pasobra el a reklamá e árbitro riba hugada, eto Kevuch a kere ku e bala aun a kaba, ato Real a keda ku e bala, e mene hugada tin ku sigui bai, el a haña un karchi el, despues el a sigui papia, el a bai buska e di e karchi kòrá, el a haña un karchi kòrá nan a bai fe riba banki. Awor si ta gana bai fe riba banki bo ta tin, no bo ta tin mester, bo no ta tin mester buska e karchi kòrá, bo ta lanta bai fe riba banki kowou no. Tiro liber, e wega ta bay continua, esaki ta e ultimo hugada, e ultimo hugada, war Arneman ta kop, Messidor ta domina den parti defensivo, e ta kita bay riba e banda, e banda robes cu Mendoza, Mendoza, e bala ta dal sali na banda, sake di banda, sake di banda. Si manera nos ta bisa, si bo tin gana di bai for riba e banki, no, no buska un karchi, lanta bai gewoon bandona e banki. E bala ta bek den tereno, pitaso final dje prome 45 minuut. Nos ta bai sosiego un rato ku e partido empata na sero. Studio, take over. Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Mama bisa mi, this kiss mi life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine Mama bisa mi, djis kiss mi life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine Cada un bit cu mi kima ta checkpoint Mi sinta ni un pero bad boy Mi por laga y un babi bi interroga mi Si nan puntra mes mi por leg boy Ta sospecho nan tin cu mi pek ta de wara Ma tende cu nan ta busca mi Mi ora ta limpi mi por foco husticia Mi por laga e con ay bien sha mi Cada ken pa nan me pero Dios ta cu nos Dificil pa mira djis tende mi voz Si rap sin sali nan ka cu mi Barbie di ora Ma toch nan ta papia di nos Cada un be cu mi sali mi por bende mi alma P'esei mi ta parti locatie Mi ta tro ku mi fam, ta dobra ku mi prim So bisa bo net riba kiko mi ta Mama bisa mi, she's kiss mi life Ma kiss pe straat, anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buskando mo di draai Mama no no worry, paso un bek i mi ta shine Mama bisa mi, she's kiss mi life Ma kiss pe straat, anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buskando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine. Poniendo money un bitch in bo chase Awo ku mi subi bo slank bin hate Bo kenta mi stad paso tin glow switch Un ta konfia den hende paso tur ta fake Fase tato kaminda mi mira y steen Pa bo kompara mi paso nos ta the same Den kaminda tin fake love, fake trust Bisa mi ta ken pa mi kere den Mi mama bisa mi mi yuchi bay reso Mi no ke bo kambia bo pensamentu Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes. Mama bisa mi, she's kiss mi life Ma kiss pe straat, anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buskando mo di draai Mama no no worry, paso un bek y mi ta shine. Baby, on my mind. Yeah, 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 yeah. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi te yega lorumbe. Ora ku ke, una ku ke, ora ku ke, mi te yega lorumbe. Mi ta lorumbe. ta loro un be. Ora ku bo ke, mi ta yega loro un be. Mi ta loro un be, mi ta loro un be. Ora ku bo ke, mi ta yega loro un be. Para ketu, fo'i di dia ku mi a konosé bo. Baby, ta pa sima un gai kompleto. Nos amor ta real, ta bo love ma feel. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Nos a curó, tantu wowo riba nos. Entra mumu kontra nos, no ta purba strobe kos. Sabe ku bo right to die, baby huntu nos ta shine. Got you always on my mind. Mi ta gusta bo smile, baby. Ami ku bo vibes. Kere mi mi ta gusta bo smile, baby. Ta on my mind. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Ora ku bo ke, unda ku bo ke. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Mi ta lor un be, mi ta lor un be. Ora ku bo ke, mi ta yega lor un be. Teddy did that. Yo café, ke caliente. Baby, ki bo ta haciendo? Esaki ta e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi culpa, mester di bo. Masha ora mi ta warda bo. Mi pasenshi ta cabando, no na bo ta na camina mi cas? Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi cas. Mi ke drecha bo mood, saca bo juice, nos dos por bira un. Tu na pe meinta, tarde anochi mi ke na be rock tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunta lipnan ku lipstick, nasty, nasty, baby no. Mi ke bo bisa mi pa stop, ha bo ta echt son ku mi ke please no fight it. Bo sa mi ta tuma mi tempu pa mi show bo i na bo true love. Yega bo tin ku yega baby mi ta home alone Mi ta home alone Baby come right now Yega un bes chilling Netflix Please baby yega right now Mi ke tende un excuse mas Ay baby bo tin djis lora mi cas Baby ki bo ta haciendo Esaki t'e momento. Manera bo ke, bo ta hañ'é. Mi kurpa di mester di abo, masha ora ta warda bo. Pasenshi ta kabando na unda bo ta, na kaminda di mi kas. Mi ta home alone, baby come right now. Yega un bes, chilling Netflix, please baby yega right now. Mi n'ke tende un excuse mas. Ay baby bo tin djis lora mi cas. Mi ke drecha bo mood, saca bo juice, nos dos por bira un. Tu na pe meinta, tardi anochi mi ke na be rock tambe smooth. Mi ke wak bo den bo lingerie, dal bo baile sexy please. Hunta lipnan cu lipstick, nasty, nasty. Mi muchanan chikitu, mi bon muchanan, super bon mucha ku hoofdletter S, di Superman. Wak kon nan a desaroyá bira mucha grandi, artista grandi ki men, manera nan por, boso tambe por. Hey. Ku bo na mi un mami ta na bebek. Ha. Hey. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top Ha. I'm gonna kill it, go again. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra Ah, ey Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra Mi mente ke sifra Riba beat mi ta aktivá Paso money mi step pa mi yega ya For chikita den por di casa Awor riba road pa keda kla Ando yen broma mira bin bai Tòg m'a bin pa change e life Yen broma mira bin bai Tòg m'a bin pa change e life Bi ku mi aña mi suru mi body Bol di su switch en tocaba tu lachi Ma logra wa yonchi, ma logra wa tari En vida den calle ke purbi marami Ke purbi kibrami, pero ku ta fácil Kore ku fogo, ma kore ku envidia Mi level ta alto, ma tòg di ariba Mi blood di bisami pa cuida mi bida Ku na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra Ah, ey Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra Mi mente ke sifra Pidi Dios bendiciona mi Alivia mi hopi ke kibra mi Papia malo bo ke kuminda mi Mi ta strong bo tin ku keda wak mi Manager trae beat pa nos sene Ma drenta den studio tu flow ta bentele Mi oma ta papia tur dia bisa mi wak bida paso nan ta bende ye hende Gas yo nigga mi ke keda kla Love a tur ka bira na mi man Mi tata un ke pa mi keda tras Chabou di subi kumpli meta vast Si awa mai bon mi ta bai na rodia Hinke den mi orashon Tin hala mi pia for hende nan falso A sobra tin boze oog Yeah, yeah, brand new whip, Changang is foreign. Traveling the world, you know, exploring, exploring. When you go see me, yeah, she pouring. Hey, blame it on you, your life is boring, boring. Addicted to the the stolen, so me no can you show it, show it. Mira, we beat the big glow, mira mi show. Hey, I mira mi shine. Baby, if you really wanna see what's mine. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet Mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Ok, nos ta back aki den Stadion Antonio Trinidad pa nos recibo e di dos parti dje partido entre Real Rincon y equipo di Uruguay. Equipo di Real Rincon ta bay sali manda direccion zuid y Ur uh, Real Rincon ta bay manda direccion zuid, Uruguay ta bay manda direccion noord. Nos ta mira ta bay tin cambio tambe den equipo di Uruguay. Na inicio di e di dos tempo aki, uh, te hungador, e hungador ku ta bai durante partido ta nos bai check ku na mesa, ke referee mesa ta ken a drenta pa Uruguay. Nos tin tambe dos cambio di parti di Real Rincon tambe nos a mira. Kayden Domacassé ta drenta pa Uruguay na lugar di Huh? Kayden ta drenta na lugar di Stein. Anto di parti di Real, e kam Noni a bai a abandoná tereno, a drenta na su lugá. Piar a drenta. Nos bai check wak e kambionan ku tabata tin den parti di De Palma anto ku Piar. Piar ta number 5, no? 17. Piar ta 17, otro ta 5. Ok, bom. E bala comienza a traer riba hierba artificial. Aquí den di dos tempo. Eta cerca Melvin, eta Lopez dilanti. Bon pase, buta aquí nan pa Michelson e ta purba na bai meimei tereno. E bala ta yega serka e hungador ku ta Domacassé. Domacassé ta kana bai. E ta pèrdè e bala. Ora ku Remian ta gana e bala, bringando e bala kinan ku Piar. Remian ta keda ku e bala, pèrdiendo e bala ku Noah e sake di banda na fabor di Real Rincon. Wega sali riba un spit haltu den di dos tempu aki. Real ta manda direccion zuid. Uruguay ta manda direccion noord. E partido ta empatá na cero. Nos ta gana den di dos tempo. Nos ta gana di dos tempo. E bala den tereno. Ora ku e hungador Hirek tin e bala. Hirek ta pone bala Ramien na kareda. Pero yegando na tempo kinan te hungador Martes. Bala ta sali na banda. Na favor di Uruguay. Tiro liber. No. Saque di banda. Saque di banda eta pa Uruguay. E bala saca largo dilanti, cabeza aki nan pa Eric. Eta Bons. No, eta rechasa. E ta yega den e parti defensivo di Real Rincon serka Santiago. Santiago ta kambia riba e banda drechi, koriendo e hungador na kareda. Poniendo pal na kareda, pero no ta yega e bala. Dori ta bate e bala ku pecho. Noe ta da rechasá. Tuma kaseta, slice, tiro liber na fabor di Real Rincon. Tiro liber na fabor di Real Rincon empatá na sero den di dos tempu aki den Stadion Antonio Trinidad. Roel Frans ke bala den su poder e ta avansa den tereno di Uruguay nan ta pusha Irek. Otro tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Uruguay. Aki den di dos tempu. Tras de bala ta Remian Yanga. Remian Yang, un saludo pa Ricky Martinez tambe ya na Kòrsou. Konta nos, konta ku futbòl na Kòrsou. Ketu! Remian Yanga. E ta bai cruza den area. Cabezazo den man di Clara. Clara ta clara su bala. Equipo di Uruguay. Messidor den parte defensivo tocando cu Martes. Ta domina. E tin cu laga e bala bai. Ta tarda un poco. Ke bala su pase na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Bala saca akinan. Ora ku Roel Frans bringando e bala ku Debro, e bala sali na liña final ta bira sake di gol. Sake di gol na fabor. di ekipo di Uruguay. E pase di Debro largo riba liña buscando Melvin. Melvin ta buta bala abou. Bringando e bala cu Yanga. Ki ta pasando aki? Tin un pushamento tiro liber na fabor di Uruguay. Tiro liber na fabor di Uruguay. Michaelson, Michaelson. Michaelson ta bai cruza e bala. Kita di cabeza kinan pa un jugador. Esey ta De Palm. Saque di banda bala back den terreno Mendoza ta domina ta kap lora bon riba su pia ta kibiendo den circulo den parte medio campo ta perde bala pero Messi door ta pasa kita bon pa tene bala bon den poder di Uruguay e pase di Messi door ta desvia y ta sali na banda. Saque di banda pa Real Rincon den nan mes territorio. Noah ta domina e bala. Noah pa Debro. Lori. Clara. Clara ta kap. Clara ta lora. Clara ta bai. Clara ta clara. Clara ta perde bala ku Santiago. E pase di Santiago pa Fabio Irek. Irek. E bala rechasá akinan pa Martes. E ta kai serka e hungador Rower Frans ta pasa kita bunita. Ta sigui bai di atake pa Rea Rincon. Atakando Rea Rincon. Rower den área grandi. Rower ta krusa den man di Clara. Melvin entregando e bala akinan pa hungador ku ta purba na tendiendo e bala. E bala domina kita akinan pa Lopez. Hinkando pia. Ta Michaelson a saka e bala na banda na fabor di Real Rincon. Back den tereno. E cabezazo kinan e ta kai cerca Yanga. Yanga ta bai cruza. E cruce de area bon. E un cabe hungador aki ta esun De Palm, De Palm, De Palm, De Palm, De Palm con tiro kita kinan de defensa. Bala cu ta yega domina pa Lopez. E ta bien na liña. Einan ta e hungador cu ta Piar. Piar ta perde bala un bia mas. Aki ta Clara ta purba na bai. Clara ta pone bala abou. Clara ta sigui bai. Clara ta keda Clara. Clara ta sigui bai. Clara ta sigui bai. Velocidad di jet. Clara ta bai. E portero ta sali. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber pa Uruguay. Anto Clara tin ku haña atenshon di Ryan Marta. Un saludo pa un saludo pa tur hende na sintá na Tarzan allá. Eh, chita di Aki den tin un hende bistí na oraño. Mi tin mester menshoná su nòmber no. Úniko hende ku tin bistí na oraño den stadion ki tur hende sa ta ken e ta na Boneiru aki. Úniko hende ku tin pa bisti na oraño, boso boso a shòt riba dje pa mi. Úniko hende bisti na oraño aki den stadion tur hende sa ta ken e ta. E ta manda un saludo pa tur hendenan na Tarzan aya, na Tarzan. Nan di ku nan sinta ketu ketu na Tarzan ei. Pasobra awe ta e mes ta chita. Tiro liber pa Uruguay. Karchi ta kai. Karchi ta kai pa Da Silva. Di Real Rincon. Tiro libre pa equipo di Uruguay. E nada pa be di sen aki ku kone pa kumpra pan. Tiro libre, barrera de 1, 2, 3, 4, vamos formar. Debro, Trinidad, eta tira! Saque de gol. Saliendo de parti defensivo Real Rincon. Ku Da Silva. Da Silva ta entrega e bala na Clara, pero e mes ta bolbe gana e bek. Da Silva ta bringa e bala, e ta tok'el pa tras pa Wewe. Wendrickson Martes avansando. E ta drecha, filtrando e bala meimei, buscando Irik. Hincando pia aki na Martes. Rechazo ta bini di parti di Mendoza. Ta cai cerca e hungador Lopez. Su pase mucho largo. Riba e otro un banda buscando Santiago. Ta sali na banda. Saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Partido ta empata na cero. Nos ta hungando 53 minuut. 53 minuut di wega. Debro ta domina den parti di medio campo. Mas patras pa Messidor. Messidor buscando Mendoza cu ta dale dilanti poniendo Clara na careda pero Santiago ta yega prome sa e bala ta sali na banda sake di banda na fabor di Uruguay. Así ku wak djarason, djarason, ken ta un djarason? Nos ta wak ken ta un djarason? E rechazo, e otro rechazo, sake di banda. Arbitro a pita aki, de ke el a pita? El a pita un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Uruguay. Esaki ta bos di Boneiru. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Santiago ta rementa e bala manda den tereno di Uruguay. Kabesa di Messidor. Messidor ta pone bala bou ku pechu. E ta yegando kinan atakando ekipo di Real. Na rant di area grandi e hungador Piar ta ka bira lora nan ta but'el bou tiro liber. Independiente kontra Young Boys. Esei ta e wega di aña. E wega ei ta e wega di aña. Independiente kontra Young Boys. Esei ta djarason ruman. Einan nos ta bai wak ken ta drenta kaya seis. Ei nos ta ban wak ken ta drenta kaya seis. Wak pa bo ta den stadion pasobra e narashon ei bon por sinta keto. E ta manera un final. Young Boys kontra Independiente di Boneiru. Djarason aki den stadion Antonio Trinidad. Tiro liber nos ta mira Fabio Ire y tambe Santiago ta tras e bala. Barrera di 1, 2, 3, 4 ambos forma Uruguay. E tiro di Santiago! Clara ta clara e bala! Y Raya ta pidi pe banki, su banki aplaudi e portero pasobra ta gran cos Clara haci wor. E bala ta serka Clara, e otro un Clara ku ta riba tereno, e ta purba na bai, e ta bringa ku e bala, e ta pèrdè e bala kinan. Awor ta Urugu Real ta sali ku Van Arneman, nan ta bai di atake riba e banda drechi, drentando fuerte riba Arneman, ta ken ta bai a Archie? No, tin Archie no, Mendoza. Ma gosa e futbòl di Mendoza wea. E hóbennan ki tin hopi talento, ma gosa e futbòl di Mendoza. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincón empatá na cero. 56, 57 minutos nos ta llegando. E bala saca aquí nan. Pal jugador. E cruce di Santiago den área. Clara ta clara e bala un biaha mas. Tiro liber. Martes. Martes, su pase ta sali. E ta sali, e ta sali. E bala sali, e bala sali. Tuma posishon pasobra e bala sali. Sake di banda. E bala ta cerca Buchi Frans tocando cu Wewe. Wewe den parti defensivo mas dilanti e ta entregele na Van Andeman den parti medio campo filtrando e bala e ta yanda e hungador Piar. Piar ta kap lora. Piar ta sigui bai. Piar ta pone bala bon na liña koriendo i nan ta De Palm. De Palm ta bai den atake. De Palm ta krusa den area. Kita kinan pa Martes. E ta bons kai serka Mendoza. Santiago ta tira altu largu i leu. Sake di gol pa Uruguay. Sake di gol pa Uruguay empatá na sero. Bon públiko tòg nos por bisa tòg awe nochi. Aki den stadion. E bala ta serka Clara, mei mei tereno pa Noah. Noah ta bira den su mes teritorio. E tin ku laga e bala bai. E ta haña Mendoza. Atras pa Clara ku ta rechasá dilanti buskando Pedro Dori ku ta buta e bala abou. Pedro ta kap. E tin ku laga e bala bai. E ta bin kega lakinan e ta hañando Michaelson. Michaelson Tocando na banda pa Melvin cu ta tarda un poco ma pero Michaelson ta bolbe ripiti bolbe a yebala pero tin un petazo. Tiro libre pa Real Rincon. Buchi ke bala. Saliendo bon ke bala wea wea ta bai ke pase filtra. Domina pa Debro. Debro poniendo Mendoza na carrera. Corriendo Mendoza. Mendoza llega. No, Mendoza ta pasa bou. Ricky. Anta Kaden? Ah no, mi sa no, ma nan pasa e otro no. No, wa tu doti mi un cabei si Ryan. E bala ta cerca Clara. Wose ta cerca Domakase. Kaden Domakase pa Dori. Dori ta avansa. Dori buscando kinan. E ta haña Melvin. Melvin ta den area grandi. E tin Ramian riba dje. Ta keda bringa bala ku Rayman. Melvin ta purba na bala ka Rayman. Ta Tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di esquina pa equipo di Uruguay, batallando fuerte contra equipo di Real Rincón avenoche. Empatando a cero e partido ki ketu bai. Y e tenan di Flamingo ta contento ke trabou ku Ryan a hasi. A ver si nan ta contento ku Ryan. Paso Ryan ta haciendo un bon trabou pa equipo di Flamingo. E bala cruza! Kita pa Santiago domina pa Clara. Clara ta purba na sali for di un. E ta manda nan bai kumpa pastechi na bar. Clara ke tu bai ke bala ta tumbe arbitro ta pita. Awe Clara ta manda nan bai kumpra pastechi na bar. Tiro libre para equipo de Uruguay. Barrera de 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a formar para Real Rincón. Nos ta mira Kaden Domakase. Tambe nos ta mira Clara. Nos ta mira Clara tambe ta tras de bala. Arbitro ta contando su nueve pasonan, un nueve meternan, poniendo barrera na su lugar que mester ta. Oportunidad ta den pia di Kaden. Of ta den pia di Clara. Nos ta mira un pia robes y tambe un pia derecho. Pitazo di Bernabela. Keita ta bini. Keita ta tira haltu riba e lata horizontal. Sake di gol. E sake di gol. Wewe ta tuma e bala serka Richison Frans. E ta bira bai den otro un banda pa Da Silva ku ta e banda drechi yegando dilanti e tribuna principal hañando Santiago. Bek patras pa Da Silva. Da Silva mei mei tereno den parti defensivo pa Wewe. Wewe ta avansa den su mes teritorio buskando Robert Frans. Noa ta pasa kita e bala. E bala ta resulta serka Buchi Frans. Buchi, e portero di mil campaña, ta bai dal e bala duro dilanti den territorio, buscando Hirek cu ta domina bunita. Hirek poniendo e bala pa Yanga. Yanga ta avansa, e ta kap bunita bin e mei tereno, drentando kinan ta e hungador cu ta Michaelson, bringando e bala cu Yanga, e ta saca e bala, arbitro ta pita liber. Michelson ta comete infraccion contra Yanga. 63 minuut nos ta hungando empata na 0. Tiro liber pa Real Rincon. Buscando e gol y bay arriba aki den stadion. Aki den stadion di Antonio Trinidad. Djarason rumannan ta un tabla lo bula aki den. Ora cu Young Boys enfrenta Independiente di Boneiro. E bataya pa posicion number 6 ta djarason aki den stadion. Wak pa botey. E cruza di Rowell Frans! E portero ta saca e bala. Rowell ta ricibi atrobe. Ta ka bunita. E ta hincando pia akinan. Ta Melvin. Melvin, nan ta pusha Melvin. Melvin ta purba na bay meimei dos secondo. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Uruguay. Tiro libre, bala se cobra rápidamente. Martes cambiando e bala pa Messidor. Messidor ta avansa, e ta entreg'ele na hungador Mendoza riba e banda robes. E parti izquierda, Mendoza dice cara wak cu tranquilidad pa Messidor. E ta tarda un poco, e ta perde bala. Atacando Real Rincon, subiendo duro de pal den area grandi. E ta cruza lastra, bala! E bala, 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 bala! E bala, e bala ta den gol! Fabio Ire! Real Rincon ta bai ariba 1-0. Riba un fayo cu a costa ekipo di Uruguay. E bala ta sigui drai riba yerba artificial cu Real Rincon dilanti 1-0. Debro ta perde bala. Real ta bay di atake un bia mas cu Robert Frans atacando Real. Bala kita akinan. Pa e hungador Michaelson atacando Melvin. Melvin entrando duro kinan. Botaña Lopez ta drenta ta saca e bala na banda na favor di Uruguay. Awor perdi 1-0. Ora cu bon haci, otro ta haci. E bala back den tereno. E ta yega cerca Martes di Uruguay. Su toke pa Debro na banda. E ta haña Michelson. Michelson ta cruza. E ta bay cruza bon den area. Buchi ta sali. Cu estilo Buchi ta bula cu e bala sin tinodi. Pero e ta gana e bala, saliendo cu Santiago riba e banda robes. E ta dale dilanti, buscando e hungador Piat, drentando kinan da palm, atacando ekipo, tiro liber, tiro liber, tiro liber. No tin nada, no tin nada. E refri ta bisa Dave lo ta gana e bala. Di taconcito ta perde e bala atacando. Di un pushamento. Debro. Messidor ta entrega bala na Mendoza. Mendoza mas dilanti pa Clara. Clara ta lora bai. Clara ta manda nan bai ku un papan, pero e ta bai suela, e ta perde bala. Clara, Mendoza. Mendoza ta bai riba e liña. Mendoza entregando e bala na Nove. Bon back pa Mendoza corriendo Santiago. Tahando e bala. E bala ta sali na liña final. Saque de gol pa Real Rincón ku ta gana 1-0. Nos ta hungando 67 minuut di wega. Anto Real back na e posishon di kustumber. Serka Santiago e bala ta. Santiago riba e banda drecha ta kita bin mei mei. E ta haña kinan Lopez tokando patras pa Da Silva. Nan ta haña Wewe. Wewe riba e banda robes ta subi. E ta sigui avansá. Wewe ta sigui avansá. E pase ta bin largu dilanti Messi. Dor ta bai laira e ta kabesá. Dominá kinan pa Desmet ta kòp. Michelson tambe ta rechasá. Michelson bringando e bala ku Yanga. E ta keda ku e bala. Rechaso. Arbitro ta pita aki. Ta kila pita? Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber kobra pa Yanga. Rechaso. Bala ku ta yega serka Dori. E ta domina. Dori ta purba na bai. E ta perde bala. Santiago ku tiro di distansha na banda. Atacando Clara. Clara ta bai. Clara ta keda ke bala. Clara ta sigui avansa. E ta toca cu Dori. Dori trai lombi Dori. Saliendo e bala Remien entregando na Rowel Frans cu tocando na banda pa Fabio Irek autor dje gol di Real Rincon. E ta purba na bai laga Michaelson cu ta slice saca e bala na banda. Karchi ta bai kai aki ta pa ken? Karchi ta kai pa e hungador es esaki ta Karchi a kai pa Lopez. Karchi a kai pa Lopez. E bala saka. Atacando Real Rincon, Fabio Irek un bia mas. Un pushamento tiro liber. Otro tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon ku ta gana 1-0. I awor aki nos ta gana minuut. E rabu ta riba, e rabu ta bou. E number ku tur e dos ser humanonan, e sexonan gusta. 6-9. Rabo riba, rabo abou, nos yegando 70 minuut. E partido ta 1-0. Tras e bala, Irek. Irek ta tira! Tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina. Pero arbitro a butele saque di gol. Vamos a shot riba raio pa mi, shot riba raio. Saquei un biamara. E bala saca aqui nan, e ta llega cerca Michelson. E ta toca back pa Clara. Uruguay perdi 1-0. Buscando Mendoza. Riba banda robes Mendoza. Saque di gol. No, sí, saque di gol. E cabezazo! Bala dominá pa Messi Dor. Messi Dor ta cana bai riba e banda robes. E tin cu pas'é. Ta pas'é dilanti bon pa Clara cu tin espacio. Clara ta purba na bai pero Clara ta dal e bala mucho dilanti di su curpa y e ta pone cu e bala ta bira un saque di banda na favor di Uruguay, Real Rincon. Wewe ta domina den parti defensivo. Pa Buchi. Buchi pa Yanga. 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 Bala kita bon pa Michelson. Entregando na Noah. Noah ta Debro. Ta lage bala bon. Sigui kore pa Michelson. Michelson ta rechasa e bala. E bala ta bini sali na banda. E bala sali na banda na fabor di Uruguay. E Sake di banda pa Uruguay ku ta perdi 1-0. Michelson ta bai sake bala. Michelson. Michelson, e ta Debro. Debro back pa Michelson. Entregando e bala bon kinan pa Domacassé, buscando Pedro. Pedro Doris tin ku lage bai pa Debro. Debro ta buscando un ado Melvin ku no a compra de hugada. E hugada ta bon. E no a capta e hugada, e hugada ta bon. Puchi. Frans e bala, e tin e den su gobi. E ta saka e bala djis kòrtiku pa e hungador ku ta Da Silva. Bèk pa Buchi. Richardson Frans ta bai dal e largu dilanti. Michelson. Hirek ta yega promé. Aki nana ta e hungador. Debro ta ya karchi el ora ke ta pusha Lopez trai su lomba. Un saludo nos ke manda pa Zarik di parti di Boy Boris ku ta skuchando, ku ta mirando. Boris ta tras e kanopinan. Awe den friu sinta. Danki na FFB ta fasilita e team narador un kamerin. Atakando Real Rincon ku ta gana uno sero. Aki nan ta Da Silva pa Irek. Fabio Irek filtrando e bala bunita kinan pa Piar atakando Irek. E cruce ta bon duro, mucho duro e cruce ta bai yega te cerca Santiago. Santiago ta bai la cruza un bia mas den area grandi. Irek ta domina. Irek Ta dominá e ta lag'é leginá pa Varaneman ku ta tira ta dale den kurpa di Domacassé. Kabesaso di Wèwè ku ta bin kai serka Fabio Irek di takoncito ta buta e bala bon atakando Noah ta kita e bala limpi limpi entregando e bala na Clara. Clara ta bai drecha. Clara ta bai kambia bala buskando Desmey. Desmey kita bon e bala kita aki nan di kabes. Ora ku atakando Deybro. Deybro, Deybro tin ku laga e bala bai. Deybro tin ku laga e bala bai pa Melvin. Melvin ta bai krusa, e ta kap bunita. E ta buska modo di manda Lopez bai kumpra pan sin sen. Bala ta bira tiru di skina. No, sake di banda. Sake di banda. Ora ku Batata djaka dal um, Roel Frans. Otro hungador mas tambe. Dos hungador na suela, un di Real, un di Uruguay. Clara ku e hungador Roel Frans. E partido ta 1-0 na favor di ekipo di Real Rincon. Nos ta hungando 75 minuut. Na e momento nan ta atendiendo ku dos hungador ku tin un lekshon riba tereno. Ta trata di Roel Frans di ekipo di Real Rincon i tambe Clara di ekipo di Uruguay. Shona no lubida djarason djarason Independiente di Boneiro los muchachos de Independiente enfrentando Young Boys e partido bo por bisa ta esei ta e partido ku ta bai determina kua di nan dos ta drenta kaya seis kua di nan dos ta bai buelta di seis. Kua di nan dos ta bai buelta di seis? Ei ta djarason. Akin ta kuenta i sinta den tribuna mira wak ku bo ta klasifiká. Awe ta esei ta riba tereno bo tin ku bringa pa e posishon ei. Esei ta djarason ora Independiente di Boneiru topa Young Boys. Pone, pone, pone raya pa mi riba pantalla. Pone raya pa mi riba pantalla. Mire. Raya ta riba pantalla. Nos comentarista narrador Ryan Marta. Sine, wak e cara parce men fino. Saque di banda pa Uruguay. Uruguay preparando un cambio. Melvin. Melvin. Haciendo dushi na linea. Ta dale den curva di Irek. Saque di banda un bia mas. 77 minuut. Empata na... Ah, no. Real dilanti 1-0. 77 minuut, Real dilanti 1-0. Melvin ke bala riba liña. E ta purba na bai. Bala sali, sake di gol. Sake di gol. Sake di gol. Ora ku nan ta bai Real of Uruguay ta bai hasi un cambio aki. Nan ta bai manda un hungador probablemente na lugar di Clara. E bala saca pa Buchi buscando y Flavio Ire que ta domina bunita tocando e bala pa tras pa Yanga. Yanga ta dale dilanti, bala ta yega cerca Messi Dor ta domina tremendo den parti defensivo, hincando e bala riba otro linea hallando e hungador Domacase. Domacase ta buscando Klaar pero e ta perde e bala cu Van Anderman atacando ekipo di Real Rincon. Subiendo den área grandi, e hungador ta kapi riba su pia robes, pero ta perde bala kinan ora ku Messi dor. Ah, ta hoy? No, esaki ta hoy awe. Pitazo, tiro liber. Ta ken a bai suelo un bia mas ei. Esaki bia aki ta Messi dor. E hungador Awor ki ta Messidor ta na suela, ta pidi atencion mesora. Ascension ta bai drenta e partido. Na lugar di, nos ta kere na lugar di Clara, no? Na lugar di Na lugar di Debro, Ascension ta bai drenta. Ta entrega e banchi kapitan na e hungador ku ta Clara. Debro ta bai sali for dje partido pa entrega e bala na duna chèns na Asuncion. Un dje hobennan mas di Uruguay ta bai demostrá su talento awe. El a demostr'é un bia kaba. Futuronan ku Boneiru tin. Tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Mientras e kambio ta bai tuma lugá, nos ta yegando ochenta minüt. E wega uno sero pa Real Rincon. Dey bro, sin duda un tremendo partido na e posicion seis. Lo un tremendo partido. Dunando instruccion tambe na Asuncion kico pa haci. Tiro libre barrera di 1, 2, 3, Sambo forma pa Uruguay. Tras e bala ta Jemison Santiago. Ora ku Real tambe ta preparando kambio. Jamison. Santiago. Tur kos ta ok. E pitazo di Bernabela. Tiro! Oportunidad! E bala! E bala! E bala ta den gol di Remian Yanga! Den tantu scaramush! E bala ta resulta den gol pa manda Real ariba dos pa nada. E gol ta na di 80 minuut. Dos pa Real, cero pa Uruguay. Real atrobe na su posicion di custumber. Dos pa Real. E bala ta sigui drai riba yerba artificial. Riba e tereno defende pa Uruguay ta cerca Mendoza. Mendoza ta dale bala dilanti buscando Dori. Dori ta domina. Dori tin e bala, e ta moviendo, e ta sigui cana cu e bala, e ta lagele pa Noa. Noa ta wanta un rato, e tin cu laga e bala bai, e ta lora purando na bai den atake. Noa bringando e bala kinan cu e hungador Da Silva. Bek den tereno, sake di banda, e ta cay cerca e hungador, e hungador cu ta purba na bai den Ascension, trahando cu e bala. Tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay. Ku awor ta perdi dos pa nada. E ekipo di Uruguay ta perdi dos pa nada. Dos pa nada ekipo di Uruguay. Nan ta buskando e gol di korta ventaha. Nan a keda na mas o menos un ocho minuut. Portero ta sali. Buchi tin e bala. Buchi tin su bala. Ora nan ta preparando un cambio, dos cambio. E equipo di Real Rincón ta preparando en e momentonan aki. E bala den tereno di Uruguay corriendo. Clara ta sali. Clara ke bala den su gobi. E ta entregué la emisora na Martes. Ta tarda un poco pero e ta dañando Mendoza. Mendoza ta bira. E ta buscando mas dilanti Noah ku ta pusha bala na banda na liña. Akinan pa e hungador Ascension. Sake di banda pa ekipo di Uruguay. Ora ku tin dos kambio. Kambionan ta, nos ta mira kamiseta number diesun ta bai drenta e partido ku ta esun ku ta bai drenta e partido ta e hungador ku ta di Real. Ta Chirino ta bai drenta na lugá di Yanga. Anto e otro hungador ku tambe ku ta bai drenta ta e esaki ta e otro ruman Santiago ku ta Hamison, Yamison. Santiago tambe ta bai drenta e partido. Tur dos ta riba tereno, Chirino ta den tereno, e otro Santiago. Awor ki tin un Santiago riba tur e dos bandanan den e parti defensivo. E bala ta serka e hungador ku ta Domacassé. Nan ta tumbe tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Uruguay i parse ku e hungador Domacassé, Kayden Domacassé. Nan ta pidi atenshon pa Kayden. Raya tin ku bai un bia mas. A ver si Raya ta baha peso. A ver si Raya ta, Raya ta baha peso. Raya ta ba peso trobe aquí. Si usa un raya con raya ta corre, ta corre, men koke baliao. Ya razón, Cora, Young Boys contra Independiente di Boneiru, naturalmente, Bos di Boneiru tambe ta presente, paso nos ta un ranka te final. Nos ta un ranka te final. Nos bai papia ku Luti Valentin. Luti, uh, un feliz, feliz anochi. Um, nos a komprendé ku den luna di maart ki ta bai ta grandi pa loke ta trata selekshon di Boneiru pa enfrentá Un dje un dje bon selekshonnan di den nos regio ku sigur ta El Salvador. Kon esaki ta e preparashonnan ta pa tur esaki? Kon a yega na e e e e chèns aki pa Boneiru enfrentá un ekipo di tal taya asina? Bon wak, e ta e chèns a presentá, bo sa tin e FIFA breaknan den e lunanan aki, anto bo ta haña ku tur e e paisnan ta aprovechá pa nan entrená nan ekipo nashonal, anto Nan a tin e weganan na Merca, anto via nos Pedro cu ta nos persona di contacto, el a haci un contacto y nan a invita nos ora pa bay contra El Salvador na Merca. Esai ta e invitacion cu a bin di e parti y pero ta bay e pueblo di Boneiru ta bay mira weganan di Fugeo tuma lugar aki na Boneiru tambe? Bon, esai tabata e plan, pero nos tin cu wak pasobra e ekiponan mester por ke si pa bin Boneiru bon. Anto, kiko no mester hasi den e parti aki pa nos por mira un maske ta weganan di Fugeo tuma luga aki nan? Bo, loke nos ta hasi ta invita nan pa nan bin. Esei nos ta hasi invita ekipo nan pa nan bin. Ok, Luti, nos ta sigui ku e parti narashon. Si nos ta sigui kombersá mas detayamente kon tur e kosnan ta bai. Bo, tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay, pèrdí awor dos pa nada. Nos ta hungando 86 minüt. 86 minuut, awor ke kapitan Clara. E ta bai cruza, e ta cruza de área ke bala kita di cabeza kinan pa Santiago, e ta kai cerca e hungador. Clara ta gana e bala un bia mas, e ta perde e bala kinan ke hungador ku ta Lopez. Lopez ta entrega e bala na Fabio Irek, buscando dilante, ta cambia e bala completamente. Aya nan Piar ta sali, Clara ta sali. Clara ta drumi ke bala. Pa trese trankilidat bek den su defensa ku ta pèrdí dos pa nada ku Uruguay. E pase ki ta akinan, Chirino ta hinka pia, boe bala kai seka noe, ta tarda un ratu, meimei tereno ta haña Domacassé tokando patras pa e hungador ku ta Michaelson. Michaelson ta dal e bala dilanti kinan, Santiago ta laga e bala sali na banda na su fabor. Clara. Clara di su pia no ta duna mas. Saque di banda pa equipo di Real Rincon. Clara ta back riba pia. Na, e di su pia no ta duna mas. Bala domina kina pa Wea Wea. Atacando Ascension. Ascension ta de área. Ascension ta cruza mucho alto. Saque di gol. Santiago. Santiago, mas dilanti. Pa De Palm. Buscando Santiago. E bala ta sali na banda na favor di Uruguay. Ku ta perdi 2 pa nada. 88 minuut. 80 minuut. 80 minuut ora ku Uruguay ta prepara dos cambio mas. E bala ta serka Domacassé. Domacassé perdiendo e bala ku Chirino. E ta entreg'é kinan pa De Palm. De Palm ta avansa. Michelson ta kita. Hirek ta domina riba e banda robes pa Rea Rincon. E ta bai krusa. E krusa ta bon den area drentando i nan e ta sali na e liña final. Sake di gol. Sake di gol pa Uruguay perdi dos pa nada. Tres hungador ta bai drenta pa Uruguay. Martes pa Uruguay. Hañando Michelson. Entregando na Noah. Noah mas patras. Akinan ta Mendoza ta ricibi e bala. Mendoza tin cu laga e bala bay na liña. Nan ta e hungador ta domina. Buscando pa bay ta Melvin. Melvin ta lora bay laga e hungador bon ataca. Nan ta tene tiro liber. Tiro liber. E bala bek. E ta seca Messidor. Messidor dilanti. Mucho largo den man di Buchi. Den pianan di Buchi. Buchi ta perde bala den tereno di Uruguay, poniendo Chirino na careda. Chirino drentando den area peliger tey no, pero Michelson tey na tempo e ta kita e bala bunita for di Chirino, entregando na Messidor. Messidor tocando un poco mas dilanti pa Dori di taconcito e bala ta cay cerca e hungador cu ta Michelson. Michelson su pase domina pa Santiago e ta pe otro un Santiago. Di Santiago pa Santiago Real Rincon tocando den e parti defensivo ora cu Santiago ta lora rond di Messidor e ta entrega Elena van Andeman entregando meimei tereno pa Hire cambiando e bala dilanti kinan coriendo e hungador Atacando Real Rincon. Ascension ta kita, rechazo ta bin, arbitro ta pita tiro liber. Cambio de equipo di Uruguay. Tres cambio nan tin pareu aki ta bai tuma lugar. Pa duna e chikitin nan oportunidad. E U17, ta kual esaki ta? U17? Bon. Bon. Rayo di kada un minuut un gol nan ta gana 5-2. 90 minuut tin kuantu adicional nan duna? Nos bai mira kuantu minuut adicional nan ta bai duna. Real dilanti 2 pa nada. Real dilanti 2 pa nada. E ekipo di Uruguay aki no sin ku bisa si e hungadornan aki keda huntu aki un par di dia un par di aña ei sigur mi ta duna nan un aña un dos aña ei nan ta bira un di ekiponan bastante fuerte aki na Boneiru. Sigur sigur mirando loke muchanan aki ta dunando den futbol. Ora e kurpanan rek un poko nan kome un par di funchi ku tutu Ku tur eseinan, ku ora bai kome funchi ku tutu si, si no. Esei ta bos di Clara, Rayo ta forsa su pia. Tiro liber. Tiro liber pa Real Rincon, Fabio Irek. E ta cruza de área, rechazo. Arbitro a pita tiro liber na favor. Tiro liber na favor. Cuanto minuto adicional na duna? Seis minuut adicional. Seis minuut adicional. Tiro liber cobrá pa Clara, largo dilanti. Buscando a sesión, cabezazo ta bin di Santiago. Irek tambe ta kop na banda. Otro saque. Bala saca aki na Ascension. Otro saque di banda pa Uruguay. Messi Dor ta saque, Messi Dor ta busca modo di saque bala pa Pedro. Pedro ta domina cu pecho bon. Awor ta Pedro ta capitan. E bala ki ta aki nan. Fabio Hira bunita ta manda doma case bay cu Mapastechi na par. Atacando equipo di Uruguay bandera bay laira. A si Raya ta baha hopi peso. Dos pa Real, cero pa Uruguay. E partido ta wantá un momento ora pasobra nan ta atendiendo ku e hungador, ta kua hungador esaki ta? Raya dunando tratamiento presa ku un produkto ei. Sa mira el saka uma. Ku ta kita doló mesora. Ku otro palabra el a bai flit riba. Raya, Raya bai ku un koi bleki flit ei. Nos ta gana e último minuutnan di wega aki. Dos pa nada pa Real Rincon. Bek na nan posishon di kustumber. E minuutnan òf e weganan ka keda últimonan aki sigur ta interesante. Nan ta pidi ahí pa mesora pa bin yuda e hungador. Esaki ta e hungador Martes, e parti defensivo. El a kai riba su lomba. Atenshon, kòrda bon, djarason ta Young Boys kontra Independiente. Young Boys kontra Independiente ta sigur sigur un tremendo wega djarason pasobra nan dos ei tin ku batayá pa wak kua di nan dos ta drenta kaya seis òf mantené nan mes den kaya seis. Saludo, kon a bai? Kon a bai ku e partido awe? Splika nos kon kon a bai ku e movishon, kon bo mes a move awe? Ah, la bai bon. Promé nei tiki struf, pero Despues nos a piké. Bo sa bolbe bai bek den posishon di kustumber ku ta esun number un riba e tabla. Asina ta? Si, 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 si. Nos a keda asina tambe. Bo sa falta un partido mas? Si, ATC. Tremendo kontra IBC Rose. Yes. Éxito. Danki, danki, danki. No. Esei ta e hungador ta kua? Esei ta Zacaria Lopez ku a hunga un tremendo partido pa Real Rincon den e parti mediocampo tambe. Sigur sigur a falta un partido mas kontra ta kontra ATC. Ke men ATC ta bai bin bon kontra ekipo di Real Rincon. I e partido tambe nos sa e partido ta bai ta interesante weganan ultimonan ku ta bai tin aki. Tiro liber Ku tabata un offside, nan ta buskando kinan e hungador ku ta purba na dominá. Bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Hungando e minütnan final, e seis minütnan a bai kaba. E bala den parti defensivo. Noe ta bringando e bala, Noe ta keda ku e bala, Noe trahando duru. E tin Fabio Ire ke ta purba na bai laga Ire, e ta entreg'é na Domacassé. Duru, bon dominá pa Noe. Noe ta purba na bai laga e hungador Santiago trahando ku e bala. E bala ta sali na liña final. Eh, saque de gol a favor di Real Rincón, gana dos pa nada. No sa den minuto final. Tur cosa den man di arbitro. Ah, no, eta kop. Domina kinan pa Ascension, ta perde bala ku Santiago. Santiago ta entrega e bala kinan, e un hungador ku ta purba na bai den atake. Akinan De Palm ta risibi e bala. E ta laga e bala bai mei mei tereno pa Var Aneman. Aneman ta bira kambia e bala kompletamente pa Santiago riba e banda drecha atakando ekipo di Real Rincon na e minuutnan final. Hañando un hungador na liña ku ta purbando na bai. E ta perde e bala akinan ku e hungador. A bandera bai laira tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Mesidor. Mesidor. Tiro liber. E bala ta bounce, atacando Melvin. Ketu bai ke bala, drentando de área grande. Ta purba na tira tiro di esquina. Ke pasa? Tiro liber. Tiro liber. Rayo ta pidi penalti den pito aquí. Ay no, ke ko ke kai nan ta papia ki bou no. E nan ki ta papia kuenti, ta kon. Let me wak mi bo puntra Jayo, bo por ripiti e ko ku bo bisa un ratu pasai? Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. E bala cruzada den barrera. Noah, mei mei, te kita baila 14. Tiro, Bucci de gran forma, otro tiro alto, largo. Saque di gol, boa oportunidad pa Uruguay, na mesa tira e bala afó. Boa oportunidad na mesa tira e bala afó. E bala ta sigui draai, awor si tur kos a kaba. Tur kos a kaba. Final dje pitazo di arbitro. Real Rincon ta bai ke victoria di dos nada riba ekipo di Uruguay. Un tremendo partido nos tin ku bisa ku di parti tur dos ekiponan a demostra bon. Ah, pero nos conoce Real. Real ta un di ekiponan di Boneiru ku ta keda fight te na final. Nan ta keda buska e gol i nan a buska nan dos golnan i nan haña nan dos golnan i nan a bai kas ku e viktoria tambe. Shownan, awe nos ta djis kòrtiku den e parti aki pasobra nos ta e bèk djarason ku e partido interesante. Djarason nos tin e partido entre Independiente di Boneiru kontra e ekipo di Young Boys, kual ta un partido sumamente interesante pa tur e dos ekiponan aki, pasobra fo'i nan dos bos por bai haña esun ku lo drenta kaya seis pa bai topa e otro ekiponan ku ta Real Rincon, Flamingo, Vitesse, Vespo, Estrella i se por ta Young Boys òf tambe Independiente manera nos ta mir'ele awor aki. Pa awor ki nos a keda te aki, nos a yama tur hende felis anochi, kòrda bon esunnan ku ta move riba kaya, bai rustig, komportá bo stan, ban trankil pa nos abri mañan tur hende pa trabou den un bon ambiente. Chau! Ami ta Renny Winklaar, felis anochi na bosan. Danki. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2.